muri Amose, mwumvirize ukuntu Imana yagaye aba bantu b'Isirayeli uburyo bariko barasenga. Urumva bariko barasenga kubaha Imana kutakiri muri bo, mugabo bakinanata ngo bagiye gusenga. Burya utacubaha Imana muri wewe nukuri Imana urasenga iriko irabigaya. Burya iyo wumva amasengesho agarukira ibiriko irabigaya. Aba bantu basenga ibigirwamana, kubaha Imana ntikwari muri bo. Amosi 5 umurongo wa 21 gushika kuri 27 havuga ngo nzinutswe iminsi mikuru yanyu. Kugira iminsi mikuru y'ivy'Imana za Pasika zande tukajaho tugatamba, mugabo atakubaha Imana kuri muri twebwe biragahera. Nzinutswe iminsi mikuru yanyu ndayigaye, kandi simpimbawe na gatoya n'amakoraniro yanyu y'agahebuza. Mbere naho mwonshikanira ibimazi vyonswa n'amashikanwa y'amafu sinzovyemera, kandi ibimasa vyanyu binutse muzana kw'ibimazi vy'ishimwe sinzobishirako n'ijisho. Mw'urugwamo rw'indirimbo zanyu mu matwi. Ibi bintu ntibikadushikire mu izina rya Yesu, kuko nagomba kumva guhibongoza kw'inanga zanyu, ariko imanza ziroranye reka zisendanishe nk'amazi, n'ukugororoka gusendanishe nk'uruzi rudahoka. Ahubwo muja guhimbaza, muja gutanga ibimazi, muza gusenga ariko mudatunganye, ariko kubaha Imana kwaravuye muri mwebwe, mwopfuma mubireka, kuko amatwi yanje arazibiye sindiko ndabumva, n'ibimazi vyanyu sindavyakira. Uko niko Uhoraho yariko arabwira aba bantu bo mu gihe ca Amosi, kandi bari bataye Imana, barigeze kuba hafi yayo, kuyubaha no kuyikunda no kuyikorera mu kuri no mu mpwemu, hanyuma barayita. Mbega mwaranzaniye ibimazi n'amashikanwa mu bugaragwa ya myaka uko ari 40, yemwe ab'inzu ya Isirayeli. Nuko rero muzorerura Sikuti umwami wanyu na Kiyuni inyenyeri yanyu. Ibi byari ibigirwamana byabo, y'ikigirwamana ari byo bishushanyo mwironkeye ubwanyu. Nico kizotuma mbambukanisha muri nyagano hirya y'i Damasiko, ni jewe Uhoraho mbivuze, kandi izina ryanje ndi Imana n'ingabo. Aya majambo ndayasomye kubereke murabe yari kiragaye ugusenga kwabo, kuberiko bariko barasenga atakubaha Imana kuri muri bo. Niwaba wumva hari kitagenda, bitunganye bicitwa uyu munsi, bitunganye kuko ejo ntuzi ivyaho, kandi bitunganye kuko Uhoraho yigiriye imigabo yo kudukangura mu mitima. Ntuzusigare inyuma mu izina rya Yesu.